Taith gerdded i wneud gwahaniaeth, ar nod i ddisgyblion ysgol Bro Teifi, codi arian i brynu diffibliwr ar gyfer adran chwaraeon yr ysgol. Ni wedi clywed am sawl stori falle sy'n agos i adre. Mae gyda ni'n yn y dderbynfan yr ysgol, ond ni'n gweld ar ei bell a bod lot o clwbiau'n iwso yr adran chwaraeon dros y penwythnos ar ôl ysgol. Falle dyle fe fod yn rhywbeth sydd yn orfodol yng Nghymru. Chi ddim yn gwybod pryd mae fe mynd i ddigwydd, pryd mae fe angen i'n arnoch chi, a dych chi ddim moyn fod yn yr sefyllfa yna pan mae ddim da chi'n i wybod bod angen i'n arnoch chi. Peiriant sy'n helpu os oes rhywun yn cael ataliad yr galon i'w diffibliwr, gan gynyddu'r siawns o oroesi o hyd at 70% os yw'n cael ei ddefnyddio o fewn 5 munud. Ond yn wahanol i Loegr, does dim rhaid i bob ysgol yng Nghymru gael un. Dwi'n meddwl bod o'n neud sens i gael diffiblwyr ymhob man lle mae lot o bobl yn ymgasglu. Wedyn mae'n neud sens mawr i gael nhw mewn ysgolion. A ddylsyn ni bod edrych i'r dyfodol a rhoi'r diffiblwyr yn yr ysgolion i gyd yng Nghymru. Mi ofynnon ni bob un o gynghorau Sir Cymru faint o ysgolion oedd â diffiblwyr. O'r 22 o awdurdodau lleol gwahanol doedd gan y mwyafrif, 14 ohonyn nhw ddim cofnod o gwbl. Roedd y nifer ar ei uchaf yn Sir Gaerffili, a'r nifer ar ei isa yn Sir Gaerfyrddin. Mae Plaid Cymru a'r Cydwadwyr wedi galw wneud hi'n orfodol i ysgolion gael diffiblwyr ar bob safle, fel yn Lloegr. Dywedodd Llywodraeth Cymru fod pob ysgol uwchradd sydd yn cael arian cyhoeddus wedi cael cynnig diffibliwr, a'i bod nhw'n gweithio i gynyddu'r nifer y diffiblwyr sydd ar gael mewn lleoliadau cymunedol. Nôl yn Llangrannog, mae'r daith gerdded yn gyfle i roi nôl i'w hysgol a'r gymuned. A'r disgyblion yma gam yn agosach at gyrraedd y nod.